Thosaigh an Ross agan Volvo sa bhliain 1973 agus bíonn sé ar siúl gach tríú bliain. Ross luamh atá an a haon ar fud na chruinne san uacht agus sa teas. I mí dhearfóver 2011 thosaigh an Ross in Alicante. Tar éis turas crua agus gan mór an codalta ag na seoltarí, ba sé ag teacht chun críocha an seo ináile ag dearan na seachtaine. Is fearr áitiúil é Cólín Ó Thíornáin. Dheistigh sé seanbád a bhí aige agus roghnaíodh é chun seol lena Volvos in Abu Dhabi. Der bhí mé tóireacht bád seol le ceannacht bhí cinál spéisiú am mádanach cinál stairbaint leis agus bhí an nórbheg ag Mahanahead agus chaisí blianta ó 1939 a bhínis go dtí hartar 1962. Der bhí me sé géige níos Somáile hí dhearr neachna Rossí bád seol le bith. Agus an sin tháinig ciúrad a siad an bheochaid agus hesa daoine ag deasú na seanmháid agus cá go reis seol a ríist. I ní a roinnt fistrán tháinig Cólín ar bhád a chean athair i mlá clia. Cheanna mé ó Araspec lia ar 5 punt agus is críomhar from ceir dúirtelum an ar cheanna an bádhaid úirte, well, má tá tú goile gur cuiar mád is féidir le tí hógeal. Ach, mar bhil tú goile gur cuiar fág an sinne. So bhí brúar am sin an bád a réiteach. Bhí go leor le díanara, mar bhí si blianta a mhasan isce ar sí seoltar le blianta fád a roimh sin. Na bhí bád réití ham bhí mháthiristich bháháin agus bhí si breanthómach ru dúine gur mád agus caiint faoin mád na bhíh seach ó bhínis i ghiascoch agus le món agus mar sin. Sin an taine a thóg me le híháidin sin mar snúr a bheith go bhí ar mháthir. Agus a bheochán genta ar nóir a bheog bhí Cólín ré chun seolta. Bhí an Volvotion rééis is stoppa in Abu Dhabi faoin nolaic. Agus bhí sé gar rud a cinint difriúla dionan sin, mar tá goid báid héana chun sin na daos báid anmhaid, agus bhí sé gar orna cinál ceangal isteach leis an tradiisiún sin. Bhí hartar chúighád nó séhád ar spéise go bánach agus cinálú me ní headnín sé sin sé sin toras fada mílte lebála hín pódáin, teas mór, bád ámhaid ní maiile mar deir sé mé an combination. Cé go raibh Cólín an áras ar dús, nuair a tháinig chud cura, thucraí sé an deis a hapú. Na bhí muid an bhí éine agus Cólín óg bhí siad runní siad roinn seoltar den na daos. Bhí an spéisiigh muintir Abu Dhabi Emiratis sa mád agus chulathórt bhainde se mád faoi an scatha ní nóir a bhega bhí sé tuairteach little nóir, na hiic siad an tainim. Na bhí muid an tháinig na Volvos agus bhí bád amháin nach dánig an saine trúbáideachgus an le rigeáil. So níor tháinig siad an Abu Dhabi chorbe agus an sin fuairmuide an beirt a bhí ag nátí bhí ag saine. So bhí muid deachlas na Volvos an sin. Bhí Cólín ar muin na mórcha nuair fuair nóir a bheog an deis seola in éineacht le na Volvos, ag tús an thuras áda ó Abu Dhabi go Galia. Cinnte gur chud ítach mór go gáile bheith stáitsin idirnáisiúnta, mar tá rás a críochtún seo ba cameras an down in gáile le hí an Volvo go háirid a máirt na leis an rása tíochtas Alicante agus freisin tá ní smó spéis an nuair seo mar tá na báid ó híomh na pointí gar go má go chéile. Cé gur bháin camper Gaillimh Amar ar dús, bhí an bua omláin ag grúp ama ón rank. Tá ceol agus crack faoi láid seol fós, agus atmosfér beoghríomhar anseo i Lár na Gaillimhe.